بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сайре дика хийла шун, хьамсара мехкахой. Дала йоах Къуръан тӀа: «كل نفس ذائقة الموت». ХӀара дегӀ валар Ӏовша дезаш да, йоах Дала. Укх лаьттан тӀа Дала дийна долаш хьа мел кхелла хӀама дала аьнна кхелла да, дала дезаш да-кх. Берригаш нах а Дала дийна долаш хьа мел кхелла хӀама а. ТӀаккха из валар вай дагалоаттадеш хилча, из валар вай дагалоаттар суннат да вайна, из валар дагалоаттар. ХӀана аьлча Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, аьннад-кх: «أكثروا من ذكر هادم اللذات». Дунен марзонаш дӀатедаш дола хӀама хьехадар дукха делаш, аьнна. ТӀаккха дунен марзонаш дӀатедаш дола хӀама аьнна, иштта мажазан цӀи яьккхай-кх Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, валарах. Валар хьехадар дукха делаш, аьнна. Ца оалаш иштта дунен марзонаш дӀатедаш дола хӀама. ХӀана да а да-кх укх дунен хьа сакъердам, укх дунен Ӏехавалар, цунах хьо дӀатедаш дола хӀама, цунах из хьайна дусаргдолга, хьога кхетадайтаргдолаш дола хӀама, из валар да-кх из. ТӀаккха укх дунено вайна ма харра Ӏехаву-кх. ТӀаккха Дала йоах цхьаькха ший аятагахь: «يا أيها الناس», хӀай нах, йоах Дала. Масса болча нахага амар деш йоах Дала: «إن وعد الله», Дала яь йолаш йола ваӀд, Дала яь чӀоагӀо, къематдийнахьа нах гӀовттабергба аьнна, царна кхел ергма аьнна, Дала яь чӀоагӀо حق, бакъ йолга, бакъ я хьона, йоах Дала. «فلا تغرنكم الحياة الدنيا», укх дунен вахаро Ӏехаденна Ӏеха ма долда шо, йоах Дала. ТӀаккха вай лорадеш, укх дунено Ӏехаделга хьа а хайташ, укх дуненга Ӏехадайта йиш йоацилга вайна хьа а хайташ, йоах Дала, геттара чӀоагӀа таъкид деш, Ӏехаденна шоаш Ӏеха ма дайталаш укх дуненга. ХӀана дерригаш а дов дезаш да вай. ТӀаккха из валар вай дукха дагалоаттадеш хилча, вай хьадергдолаш долча Ӏасача хӀаманах саг дикагӀа юхакхетаргва. Хьарам долаш дола хӀама хьа ца дарах лоралургва дикагӀа. Вала везалга цунна дагадехача, каш яккха езаш йола бийса цунна дагадехача, цу чу хила дезаш дола хаттараш цунна дагадехача, хьарам хӀаманах дикагӀа юхакхетаргва саг. Цудухьа вайна из валар дукха хьехадарах цунах пайда боал вайна. Иштта цкъа Ӏусман, Даьла Элчан асхьаб, رضي الله عنه, цхьан каша юхе уж латтача хана вийлхар из, йоах, геттара чӀоагӀа вийлхар из, йоах, ший модж геттара тӀоаделлал чӀоагӀа вийлхар из. ТӀаккха хаьтта аьнна хиннад цунга: «Ялсмале хьоахаеча вийлханзар хьо, бакъда хӀанз велхаш ма вий хьо, хӀана велх хьо?» аьнна аьлча, аьлар, йоах, Ӏусмана: «إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال», Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, аьннадар-кх: «القبر», из каш, «أول منازل الآخرة». Къематдийнахьа эггара хьалхара йолаш йола фусам я шоана из, аьннадар Пайхамаро. Из къематди хургдолга цунах дог тийша да-кх вай, цу къематдийнга вай дехьадоалаш хилча, из къематди хьатӀадалалехьа, эггара хьалха саго боаккхаш бола гӀа, саг венначул тӀехьагӀа каш Ӏочувулл, цу каша хургдола вахар да. Эггара хьалхара цун фусам из каш да. «فإن نجا منه فما بعده أيسر منه». Нагахьа санна цу кашах, цунах из кӀалхарвале, дӀахо хургдола хӀама дайгӀах аттагӀа хургда цунна, къематдийнахьа хургдар. «وإن لم ينج منه فما بعده أشد منه». Нагахьа санна цунах из кӀалхар ца вале, цу кашах, цу каша Ӏазапе из хургвале, цунна тӀехьа тӀадоагӀаш дола хӀама кхы а чӀоагӀагӀа, кхы а шогагӀа, кхы а берсагӀа хургда цунна, къематдийнахьа цунна хургйолаш йола хало. ТӀаккха цудухьа укх дунен чухь сага нийса болар леладеш, Дала де аьнна долаш дола хӀама хьадеш, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, аьнна хьа цунгара хьадена долаш долча хӀаман кӀал соцаш, бусалба динца гаргало йолаш, иштта дӀаваха веза бусалба саг укх дунен чухь вахача хана. Вай хӀара вай ламаз мел деча хана: «اهدنا الصراط المستقيم». Везан Даьла, нийса долаш долча наькъа тӀа нийса де тхо, яхаш, цу Даьлагара дуӀаш ду-кх вай. Ас-сират, нийса никъ бех вай укх дунен чухь вай мел дахача хана. ХӀана, къематдийнахьа а сират хургда, къематдийнахьа а сират яха мост, тӀий хургда-кх из жожагӀатен тӀагӀолла дӀадала. ТӀаккха укх дунен чухь саг вахача хана, цун вахар АллахӀаца гаргало йолаш, бусалба динца гаргало йолаш, ший элчанца, Ӏалайхи ссалату вассалам, гаргало йолаш из хилча, кхалхар даькъала хургда аьнна аьннад цунна, юха гӀоттавар даькъала хургда цунна, цу сират тӀа тӀехвалача хана ког чӀоагӀа болаш, иштта дӀадехьаваьнна Дала ялсмале вахийтаргва, цу тайпа АллахӀаца гаргало хинна йолаш вола саг. Дала дерригаш дохийтаргда вай цу чу. ТӀаккха цу каша яккха езаш йола бийса хала бийса я, йоккха хало я, тӀаккха из садалар мишта хул аьнна белгалдеш, цу каша хургдолаш дола дикаш дале дикаш, Ӏазап дале Ӏазап, из белгалдеш пайхамара къамаьл да-кх, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха пайхамара сахьабаша дийцад-кх ер. Шоаш цкъа цхьан дийнахьа ансарех волаш вола, ансарех яхар Мадинате баьхача нахах оалар-кх вай ансараш аьле. Цу ансарех Даьла элчан цхьа сахьаби, радияллахӀу Ӏанху, Ӏалайхи ссалату вассалам, из веннача хана, из дӀаволла аьнна баха хиннад Даьла элча. ТӀаккха цу каша тӀа из дӀаволла бахача метте, цигача уж Ӏохайша баьгӀаб-кх уж. Даьла элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун асхьабаш а. Иштта цун гонахьа Ӏохайша дагӀар тхо, йоах, тхоашта тӀехьнахьа оалхазар Ӏотхаллал, иззал тем болаш баьгӀаб-кх уж. ТӀаккха Даьла элчан бе цхьа гӀаж мо, Ӏаьса зӀамига гӀажилг ялай цун бе, ше Ӏохайна вагӀача метте, цу чу лаьтта из дӀа-хьа а доаккхаш, иштта ваьгӀав Даьла элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха ший корта хьал а айбаь, Даьла элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьлар, йоах: Цу Даьлаца лоравар дехалаш цу каша Ӏазапах, АллахӀаца лоравар дехалаш аьнна, шоца кхозза аьнна, хьоахадир цо, йоах. Цул тӀехьагӀа аьлар тхога, йоах, Даьла элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: إن العبد إذا كان في انقطاع من الدنيا إلى إقبال من الآخرة. Иштта цхьа саг, цхьа Даьла лай, Даьла дика лай, укх дунен чура дӀа а хаьда, къематденга духьалкхета аьнна, цун лайна цун ха хьаэттача, نزل إليه ملائكة من السماء, сигалара малейкаш доагӀа, из волча, из саг волча сигалара малейкаш доагӀа, мишта малейкаш да аьнна аьлча, малх мо нур лепаш долаш, иззал йовхӀамаш, малхий мо иштта къаьга йовхӀамаш йолаш, нур лепаш, уж малейкаш хьа а даьхкий, шоашца, цу малейкашца, ялсмалера дена долаш дола мерчий долаш, цу ялсмалера хоза хьаж йоагӀаш йолча хӀаманах, из хоза хьаж йоагӀа хӀама йолаш шоашца, хьадаьхка уж малейкаш, цу са эца дезаш волаш волча цу сага юххе гаьна доаццаш Ӏо а хайше, цигача сабар ду цар, йоах. Цигача Ӏоховш уж, йоах, уж малейкаш цу сага юххе. ثم يجيء ملك الموت, цул тӀехьагӀа са ийдеш дола малейк доагӀа да, йоах, цу хьа а дена из малейк, цу са эца дезаш долча цу сага цу керте Ӏоховргда из, йоах, цу юххера. فيقول, тӀаккха цу малейко аргда-кх, цу малакул мовтас аргда-кх, цу вала везаш волча ха хьаэттача сагага: أيتها النفس الطيبة, хӀай дика са, اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان. АллахӀ раьза хиларан хьаарадала, АллахӀо гешт даран тӀехьа, хьай къахетам баран тӀехьа хьаарадала аьнна, иштта кхайкаргда цунга из малейк, АллахӀ хьайна раьза хиларан тӀехьа хьаарадала аьнна, аьле. Цигача метте атта из са, атта дий хьона цу дегӀагӀара хьакъаьста, из са хьаэцаргда цу Дала даькъала ваьча цу сага. ХӀе, аьнна, цо из са хьаэццашехь, тхьовра хьадаьхка, мерчий дахьаш, ялсмалера хоза хьаж йоагӀа хӀама яхьаш даьхка долаш долча цу малейкаша, кхы цунга бӀаргногӀар тохача юкъагӀа цу малакул мовтага из са дута ца дуташ, цунгара из са хьаэцаргда цар, йоах. ТӀаккха цу медаший юкъе хьоарчадаь, цу хоза хьаж йоагӀаш долча хӀамана, хоза хьаж йоагӀа хӀама теха, из ийца, из са ийца, сигала из хьалурадахьа аьнна, дӀагӀоргда, йоах, уж малейкаш. Из даькъала даь долаш дола из са ийца, уж сигала хьалдолхача хана, цу сигала долаш дола малейкий ахӀлоно хаттараш дергда-кх царга. Ва фу хоза хьаж я из? Ма хоза хьаж я из тхона етталур? ХьанегӀа йоагӀа из? Малув из хоза хьаж йоагӀар? Хьан нийса да из хоза хьаж йоагӀар аьнна, малейкаш хаьттача, цигача метте из ийца додаш долча цу малейкаша жоп лургда цунга. Укх дунен чу из ваьхача хана, цунах яьккха хинна йолаш йола, эггара хозагӀа йола, толашагӀа йола, цунна хоза хеташ хинна йолаш йола цӀерца из хьоахавеш, ер иштта хьанехк даьчун воӀ хьанехке, цун са да ер яхаш, иштта хозагӀа йолаш йола, укх дунен чу цун хинна йолаш йолча цӀерашца из хеставеш, иштта белгалвергва цар из, йоах. Иштта из са ийца хьалтӀакхувргба уж хьалхарча сигаленга кхаччалца, дунен сигаленга кхаччалца. Цигача шоашта из сигален наӀараш хьайийлар дехаргда цар, тӀаккха царна из сигален наӀараш хьайийларге, тӀаккха из сигален долаш дола уж малейкаш ийца, шоллагӀа йолча сигаленга кхаччалца, цу малейкаш шоашца гонахьа долаш, иштта шоллагӀча сигаленга кхаччалца из са хьалурахьоргда цар. ШоллагӀча сигала латташ долча цу малейкаша а, ма хоза хьажоагӀаш са да ер, ма хоза хьажоагӀа укхунах, ва хьанна да ер, хьанна да ер аьнна хаттараш дича, тхьовра санна, иштта из хеставеш, толаш йола цун цӀи а йоаккхаш, из дӀабелгалвергва цар. Иштта ворхӀлагӀа сигала хьалкхаччалца из са ийца, ворхӀлагӀча сигала кхаччалца хьалхьоргда цар из са. ТӀаккха лакхе волча Дала аргда-кх: «اكتبوا كتاب عبدي في عليين». Укх са лаьа китаб, эггара лакхе Далла гарга баха болаш болча наьха китабаш долча метте, цигача метте дӀаязде, дӀадилла укхунна китаб, аьнна аргда йоах Дала. ТӀаккха юха Дала аргда-кх, е укх даькъала ваь хинна волаш волча укх сага, цун са юха лаьттан тӀа дахийта из, хӀана аьлча, «فإني منها خلقتهم», из адам цу лаьттах хьакхеллад аз, аргда-кх Дала, «وفيها أعيدكم», цу лаьтта чу юха чу а дохийт аз из, вай дайначул тӀехьагӀа цу лаьтта кашдаьккхе дӀадохк вай, «ومنها أخرجكم تارة أخرى», иштта цхьаькхазлагӀа къематди деча юха цу лаьттара гӀовттадергда вай Дала. Из са, из даькъала хинна долаш дола са, юха цу ший лаьтта, ший дакъа дӀаделла доаллача метте цига чудахийта аьнна, из са юха цига чудохийтаргда йоах. ТӀаккха тхьовра цун са ийцачул тӀехьагӀа укх лаьттан тӀа бахача наха из цун дегӀ лувча а дий, мерча а делий, дакъа ламаз а дий, из венна саг дӀаволл-кх вай. Из дӀавелла, дӀанийсваьчул тӀехьагӀа из са цу сигалара ворхӀлагӀча сигала кхаччалца Дала лерхӀам баь, айдаь долаш дола, из даькъала даь хинна долаш из са юха цу ший дегӀа чу чудахийта аьле, амар дий Дала, юха цу ший дегӀа чу чудохийтаргда из йоах. ТӀаккха из саг юха чудахийтачул тӀехьагӀа цигача метте Дала юха ши малейк чудохийтаргда цу каша чу. Уж малейкаш хаттараш деш дола малейкаш да-кх уж, барт-хоаттам аьле оал-кх вай цунах. Из барт-хоаттам деш дола ши малейк да, Мункари, Накири. Уж ши малейк дохийтаргда Дала. ТӀаккха уж ши малейк, шоаш цхьа унзара сурт тӀа долаш, иштта цхьа кхераме малейкаш да уж. ТӀаккха уж малейкаш, цар болх фу ба аьлча, укх лаьттан тӀа мел венна волаш волча сагага хаттараш ду цар. Цар дергдола хаттар малагӀа да? Цу каша чу из саг волча шоаш Ӏочукхаьчачул тӀехьагӀа хьаурха аьнна, из саг хьаурхавергва. ТӀаккха вай хьалурховшарах тара дац-кх саг венначул тӀехьагӀа долаш дола вахар. ХӀана, из кхыдола вахар да-кх из, кхыйола пространство я-кх из, хьаятуль-барзахия оал-кх цунах. ТӀаккха хӀанз вай дар санна, укх дунен чу санна ва дац цигачара вахар. ТӀаккха из саг хьаурхавергва, цигача метте хоаттаргда цар цунга: «من ربك؟» Хьо кхелла, хьо лелаваь, хьо кхоабаш хинна волаш вола хьа Даьла малув аьнна хоаттаргда цу сагага. «ربي», са Даьла АллахӀ ва, аьнна, жоп лургда даькъала хинна волаш волча цу саго. «ما دينك؟» ШоллагӀа дола цар хоаттаргдола хаттар да, хьа дин малагӀа да аьнна хоаттаргда цунга. «ديني الإسلام», са дин ислам да, аьнна, жоп лургда даькъала ваь хинна волаш волча цу сино, цу саго. ТӀаккха цу шин малейко хоаттаргда цунга: «ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟» Фу аргдар Ӏа шоашка вайта волаш волча къонахчох, фу аргдар Ӏа аьнна, шун пайхамар малув аьнна, ца а хоатташ, кӀезига халагӀа долча тайпара хоаттаргда цунга йоах кхоалагӀа дола хаттар. ТӀаккха цу даькъала даь хинна волаш волча цу саго: «هو رسول الله», из Даьла элча вар, аьнна, жоп лургда цо йоах. ТӀаккха хӀанз укх дунен чу вайна уж-м кхы хала хаттараш дац аьнна вайна хете а, бакъда, дунен чу саг вахача хана, АллахӀаца гаргало а йоацаш, бусалба динца гаргало а йоацаш, элчанца, Ӏалайхи ссалату вассалам, гаргало а йоацаш хинна волаш волча сага жопаш иштта атта корадоагӀаргдац. ХӀана аьлча, укх лаьттан тӀа вай дахача хана, моллагӀа а вайна хьалхашка воккхагӀа вола саго дале а, моллагӀа вайна ховш долаш дола хӀама хаьттача а, моллагӀа хьаким волча вай тӀанийсделча а, цхьа хӀама хаьттача, геттара саг цхьа волноваться а дий, шийна ховш дар а тӀехьа дицдале моттиг хул-кх, но цун хьалхашка латтар-м из санна Дала хьакхелла саг мара мича. Бакъда каша Ӏочувижа волаш, валлахӀи, укх дунен чу ше вахача хана бӀарг дайна доацаш дола, унзаре сибатах долаш дола малейкаш шийна бӀарг дайча, цигача метте Дала даькъала ваь, динца гаргало хинна волаш волча сага мара уж атта жопаш корадоагӀаргдац. ТӀаккха укх Дала даькъала ваьча саго иштта жопаш дӀатедда цунна. Цу кхаь хаттара саго жоп денначул тӀехьагӀа тӀаккха Дала аргда йоах, иштта цхьа кхайкарал доагӀаргда-кх, сигалара цхьа кхайкарал доагӀаргда. Из са лай бакълийнав аьнна аргда Дала. ТӀаккха цу салена ялсмалера, ялсмален меттах мотт ӀокӀалбила цу каша чу, из уллача метте, цу каша ялсмалера мотт ӀокӀалбила цу салена. Ялсмалел духарах духар тӀадувха цу салена. Цунна ялсмален наӀараш хьаела цунна, ялсмале цунна хургдолаш дола дикаш, пайдаш, цу ялсмале цунна хургдола дика бӀаргадайта цунна цу каша чу из воллашехь, аьле, Дала иштта хоза хьаж йоагӀа хӀаманца хоза а дий, хьасерда а дий, хьашера а дий, ялсмалера мотт кӀалбиле, иштта кийчдергда йоах Дала даькъалваьчун са. Цу Дала даькъалваь хинна волаш волча цу сага Дала иштта из каша дӀашерадергда, паргӀата хургда, нуре хургда, хоза хьаж йоагӀаш хургда, Дала хьадайтача дийнахьа. Ше кӀалхарваьнна волаш йола жожагӀате бӀаргаяйташ, шийна хургйолаш йола ялсмала чу мулк а, ялсмала цунна хургйолаш йола паргӀато а, ялсмале а, цу ший каша воллача метте, даар хьажача цунна бӀаргагуш санна, цу каша чу из бӀаргаяйтаргья цунна, йоах Дала. فيأتيه رجل حسن الثياب طيب الريح. Иштта цхьа хоза духар дувхаш, хоза хьаж йоагӀаш цхьа саг воагӀаргва йоах тӀаккха цун каша чу. فيقول, аргда цо цунга йоах: «Хьога кхаъ боаккх аз, хьо гӀадвахаран тӀехьа кхаъ боаккх аз хьога. Ер хьа ди да ер, хьона хургда аьнна чӀоагӀо яь хинна долаш дола ди да ер», аьнна, аргда цо йоах. ТӀаккха хоаттаргда йоах цу даькъалваьча цу саго: «Малув хьо?» аьнна. Хьа юхь цхьа дикан, дика де лаьрхӀа, цхьа дикан яхаш санна, иштта юхь йолаш саг ва хьо, малув хьо аьнна цо хаьттача, со Ӏа яь йолаш йола хьа дика Ӏамал я аьнна аргда цо йоах цу саго. ТӀаккха цо яь йолаш йола дика Ӏамал цу каша чу къематдийнахьа даллалца цунца йолаш, цунна цо укх дунен чу яь йолаш йола дика Ӏамал цу каша чу цунна накъайоалаш хургья. ТӀаккха цу саго дехаргда-кх, цу Дала даькъалбаьча цу сино, иззал шийна паргӀато, шийна ялсмала хургйолаш йола паргӀато шийна бӀаргайча: «Везан Даьла, из къематди хьаоттаде, сихагӀа хьаоттаде из къематди, Ӏа сайна денна долаш долча рузкъийна а, Ӏа сайна даьча дикашка а сихагӀа дӀакхоачаргвар-кх со», яхаш, иштта из къематди хьатӀадара дехаш дуӀаш дергда йоах Дала даькъалдаь хинна долаш долча цу сино. Иштта АллахӀаца керастал даь хинна болаш бола нах, е цу кераста наьха Ӏамалаш лелаяь хинна болаш бола нах, хьарам хӀамаш, Ӏаьса хӀамаш леладаь, зуламаш леладаь хинна болаш болча наха, цу наьха са доалача хана, иштта малейкаш доагӀаргда, бакъда тхьовра мо, малх мо нуре лепаш, юхьмараш йоацаш, Ӏаьржа юхьмараш йолаш малейкаш хьа а даьхка, Ӏоховшаргда цу юхе. ТӀаккха са ийду малейк хьа а дена, уж малейкаш хьадоагӀача хана цар шоашца цхьана цунна Ӏетталуш долаш дола, цхьа во долаш дола мерчи дахьаргда, во хьаж йоагӀа хӀама яхьаргья шоашца. ТӀаккха са ийду малейк хьа а дена, цун кертага Ӏо а хайна, дӀа тӀоадаь долаш долча тхан юкъера къарсхалаш дӀа-хьа дагӀаш дола ткъовро катеха хьаяккхарах тарра, иззал шога са эцар хургда цунна, Даьла эгӀазвахаран тӀехьа хьаарадала са аьнна, иштта са эцаргда цунна цу малейко, са ийду цу малакул-мовтас. ХӀе аьнна цо са эццашехьа, цу шин малейко хьаийца из са, цунна дегӀа Ӏетталуш долаш дола из во мерчи цунна тӀа а дийха, во хьаж йоагӀаш, иштта сигала хьалдахьа аьнна, хьалъайдергда из цун са. Сигала кхаччалца из дӀатӀадодаш, цу сигала малейкаша цу ахьлоно хаттараш дергда-кх: «Ва мо во хьаж йоагӀаш, мо во хьаж я ер, хьанагӀа йоагӀа ер, малув ер?» аьнна, хаттараш дича, иштта укх дунен чу вахача хана, эггара цунна яьккха йолаш йола укх дунен чу ийрчагӀа йола цӀерашца цхьана из хьехавеш, иштта хьанехк даьчун воӀ, хьанехк ва ер яхаш, иштта хьехавергва из йоах цу сигала тӀа хьалкхаччалца. А цу сигала хьалкхаьчачул тӀехьагӀа малейкаша цу сигалара, дунен сигалера наӀараш хьаела аьнна дийхача, цигача малейкаша хьаеларгьяц царна уж наӀараш. Из хьадис дувцаш белгалдеш ше ӀовоагӀача метте вай Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ер Къуръан аят доаладаьд-кх: «لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط». Сигален наӀараш хьаеларгьяц царна, ялсмала дӀачудохийтаргдац уж синош. Иштта цу тайпара ийца хинна долаш дола уж синош. Ялсмала дӀачудохийтаргдац уж, инкал маьха Ӏургех инкал чакхъяллалца, биткъ болаш бола, вай боаккхаш бола мах, цунах долаш дола Ӏург, геттара зӀамига Ӏург да-кх из, цу Ӏургех инкал чакхъяргмичи, иштта куц даь йоах Дала, цу маьха Ӏургех долаш дола инкал чакхъяллалца ялсмала дӀачубохийтаргма бац уж аьнна, Дала Къуръан тӀа белгалдаьд. Из аят доаладир йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цигача метте уж кхаьчача. ТӀаккха Дала аргда-кх цу сала, укх цу сага, цун китаб эггара лохе йолаш йола, жожагӀатен эггара лохагӀа йолаш йолча цу метте, цун китаб цигача метте Ӏочукхосса, аьнна, аргда йоах Дала. Из са юха кхессе цу ший дегӀа чухьа, цу каша чухьа юха чу а дахийта, аьнна, кхесса юха цу чукхоссаргда из йоах. ТӀаккха тхьовра мо малейкаш даьхкача, иштта уж хаттараш телача, цу декъаза хинна долаш долча, цу укх дунен чухь вахача хана хьарам хӀамаш леладаь хинна волаш волча саго, е Даьлаца керастал даь хинна волаш волча цу наьха, царна жопаш долалургдац, царна жоп дӀале, царна корадоагӀаргдац. Из кора ца дича, цигача метте цар каш Дала баьде а хургда из каш, готта а хургда, во хьаж йоагӀаш а хургда, цун пӀендараш чоалха даххал шоайла, иззал, дий хьона, хьаготтадаь, иштта цу каша чухьа, цу Ӏазапа чухьа хургва из мо долаш дола декъаза даьннача синош. ТӀаккха цигача метте из волча воагӀаргва цхьа къонах, моча сибате долаш, иштта хьона хургда аьнна, чӀоагӀо яь долаш дола ди денад аьнна аьлча, хьо малув аьнна цо хаьттача, укх дунен чухь вахача хана Ӏа леладаь долаш дола во гӀулакхаш, ирча гӀулакхаш, АллахӀ раьза воацача наькъа тӀа Ӏа леладаь болар, цу хана Ӏа яь Ӏамалаш, иштта уж Ӏамалаш я со, уж хьа леладаь гӀулакхаш да со, аьнна, аргда цо йоах. ТӀаккха из саг кхетаргва ше декъаза хинначарех волга. ТӀаккха цунна жожагӀатен чухь шийна хургдола Ӏазап бӀаргадайтаргда цунна Дала цу каша чухь. ЖожагӀатен чухь шийна хургдолаш дола из Ӏазап бӀаргадайча, из хьал шийна бӀаргадайча, укх каша чухь ше долчунах, цунах, Везан Даьла, из къематди хьатӀа ма дайталахь, укх каша чухь иштта Ӏазапе хила кийча хургва из, къематдийнахьа хургдолаш йолча, йоккхагӀа йолаш йолча халонах кӀалхарвалара духьа. Везан Даьла, ма оттийталахь из къематди, аьнна, иштта кхайкарал деш хургва декъаза баьннача синош. Вай Дала лорадолда. ТӀаккха саг венначул тӀехьагӀа Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайна хьийха болх малагӀа ба? Уж малейкаш, барт хоатташ дола малейкаш, уж доагӀаргдолга, уж хургдолга, цар е хаттараш дергдолга, вай цу хӀаман дог тийша ма дий. ТӀаккха саг венначул тӀехьагӀа из декъала хинначарех ва, из декъаза хинначарех ва ховр АллахӀ ва. Вайна цунах хӀама хац, из Даьла къайлах латташ йола, Даьла кхел саг маца лергва а хац, цунна хургйола из декъала ваьрех ва, декъаза баьнначарех ва хургдар из вайна хац. Цудухьа вай бусалба воша, вай бусалба йиша енначул тӀехьагӀа, Пайхамаро хьийхар, Ӏалайхи ссалату вассалам, малагӀа да? Даьла Элча ше саг венначул тӀехьагӀа цу каша тӀара дӀаваха сихо ца еш, сабар дора цо, йоах. ТӀаккха Пайхамаро оалаш хиннад: «استغفروا لأخيكم واسألوا له بالتثبيت فإنه الآن يسأل». Шоай бусалба вешийна гешт дар деха, тасбит еха цу шоай вешийна, боккъала а хӀанз шийга хаттараш деш ва шоана из, аьнна, оалар йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цига Пайхамара дувцаш дола хаттараш, цу Мункар-Накиро деш дола хаттараш да-кх, цига вайна суннат да: «اللهم اغفر له وارحمه», Везан Даьла, гешт делахь укхох, къахетам белахь цох, укх веннача вай вешах. «اللهم ثبته عند سؤال الملكين», Везан Даьла, малейко дергдолаш долча хаттарашта нийса долаш дола жопаш дӀатела, чӀоагӀа велахь, нийса долаш дола жоп дӀатела, хьайре а воацаш, корадайталахь цунна уж жопаш, яхаш, иштта из вай бусалба воша, вай бусалба йиша Даьлагара беха а бехаш, саг венначул тӀехьагӀа вай из дуӀаш дар вайна суннат да. Веза хинна волча АллахӀо Дала из декъала даь долаш долча синошта юкъера синош хилда вай массане дараш а, садалар атта хилда, каша йоаккхаргйола ха сийрда йолаш, ялсмалера мотт кӀалбилла Дала, ялсмалера духар тӀадохадаьчарех хилда вай. Веза хинна волча Дала цу каша Ӏазапах вай лорадолда, вай цӀен ахӀлой лораболба, бусалба мел бола бусалба нах а Дала ше лораболба. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.